Jakbym ja się śmiał, jakbym ja się strasznie śmiał, rzeczywiście co bym ja wyczyniał. Gdybym, dajmy na to miał, gdybym tak przypuśćmy miał, zamiast jednej drugą parę, no. Miał 4 nogi, 2 długie nogi, 2 krótkie nogi. To bym ja mógł, Boże drogi, raz być wysokim, raz niskim znów. Ja mógłbym w cyrku występować, forsę podpępować. Ach, co za raj! Ja mógłbym tańczyć do obłędu 3 miesiące rzędu, bo domowym mężom przyprawiać rogi. Nie możby nie mógł złapać wcale, bo miałbym stale 2 pary nóg. Gdyby pan miał 4 nogi, to byś był mężem doprawdy drogi. To moją żoną bym została, ja bym kochała cię tak, że strach. Udaj tyle, co jesteś pracy, tyle tym tracę. 2 z twoich nóg, my za to drogie nogi robisz. Zawsze masz w sobie ten 4 nogi, mieć to pierwszorzędna rzecz. Sprawdzę sobie mój Valery, jeszcze 2 nogi, żebyś miał 4. Gdy to zrobisz, mój kochany, wtedy zostanę żoneczką twoją. Bitte, bitte, zucke, aber Fabel,